onda, amigos? Llegó el momento esperado, el minuto esperado, la hora esperada, el día esperado. Estamos acá, es 1 de noviembre. Ya tenemos acá tenemos la fogata, como les había dicho en el video anterior. Vamos a, vamos a sentarnos. Voy a mostrarles la fogata. Ahí está, miren. Acá está mi primo. Acá está mi mamá. No sé si logra. Ahí está mi mamá y ahí está el Daniel. Pues así es como nosotros nos sentamos alrededor de la fogata. Apenas voy a ir a mi otra casa, vamos a poner otra fogata. Ahorita voy a grabar cuando ya le estemos poniendo. Vámonos. ¿Quieres así? ¿Qué onda, amigos? Seguimos grabando. Ya estamos acá en la otra casa donde vamos a poner la otra fogata. Estamos poniendo la fogata. Así vamos a poner la fogata. A ver si funciona esto. Si no, pues ya valió madre, si tenemos que empezar otra vez, pero creo que sí está funcionando. Bueno, amigos, así es como ya pusimos nuestra fogata, muy fácil. Y ahora vamos a poner una banca para que se sienten los difuntos, ¿no? Tienen que sentarse en algún lugar, no crean que van a estar parados. Vámonos.